Tha, far a bheil fios agad nach eil thu a' dol a bhàsachadh, tha spòrs a' lùib seo. 'S toil leam gu mòr a bhith a' dol a-steach air rud far nach eil fios agad gu bheil e a' dol a dh'obrachadh, is a bhith a' faicinn, uill, ma ghabhas sinn aon cheum nas fhaide, tha mi a' faicinn gu bheil uidheam agam. Cha chanainn gum bi e uair sam bith cho amazach a tha cur às dhan a' chunnart uile gu lèir. 'S e an rud mòr a tha sin, an-dràsta a' cur feagal orm, tha, 's dòcha gu bheil dòigh timcheall, ach dìreach na bi tarraing air sin, dìreach bi faiceallach. Tha mise dìreach gu rud beag uallach mun ròpa, ach tha coltach gu bheil e a' fàs rud beag nas fhasa, well, pìos nas fhasa na sin. An uair sin dìreach a bhith a' cumail earbsa ann an dòigh, a bhith a' cumail an dòchais beò annad fhèin gun tèid agad air a dhèanamh. Is ceart, 's mi crochte seo, mi beagan sgìth, ach seall, tha grèim shuas sin, dè thachras ma thèid mi suas thuige sin? Seo, seall, grèim eile, sgoil eile san dìon, is mi a' faighinn dìreach ceum air cheum. Gun a bhith a' smaoineachadh air rud gu lèir. Nì thu adhartas. Sin e, sin ag iarraidh. Tha uile gu bhith ceart gu leòr.